Male hai thung sofa. Thung sofa. Amo bo set no ma bo. Omo khe kosom kwthwi. Jol jak bo kisa hwnkhe jol jak paini se akol kaham khe tong tong aro. Khoi thaiplo moso thaiplo losi. Bupha gwnang bo lai tong hino gang tong lang kha nai de. Tini khe happy tring he chwng lamjak sanai. Hello people, welcome back to my channel, AJ Siona channel. Lamsogo norokno haini hai ani tei kaisa kwtal vlog go norokno lamsogo ani channel o bwkha bai khe. I hope you all are fine. Hinkhe tini ang norokno borok welcome khai tongnai le Maharani Gamaria Panchayat o se. Hinkhe main khe ang oro vlog o norokno omo phunuknai tongmani, ang je last vlog o samani, next vlog ani vlog kaisa pending tongmani no ronai hita, hinkhe tabukni o ronai tongmani hwnmale o twma vlog no roni hinwi rokno samale, oh, sorry. O je Diwali phuru chwng omo manwi pailaimani ta furniture bai no je rohor laimani, aphuru ang bai no hin sakhlaiya, haphano tabuk hinkhe sai rw sinai ta, norok kwcharo ang video no roi rwnai tabuk. Hinkhe bai ni panda o manwi rohorwani furniture rohorwani hin nangwi ba, kaiphuru rohorwani hin nangwi ba, joto bwrwi rok twlangmani ba tangni ba, buino swrwngwi no mwchang rwui ma rohormani ba hin chwngbo manwi nalaimani ta, hinkhe Diwali bo to manwi kwlai kwlai khe ma o hin sabai o hinkhe bo chwng aphuru naimani ta, hinkhe ang video aphuru chakmani si do. Ulo clip ang video no khatiui narwgwi tongo ta, jate ang oro clip bo jephuru somoi phai phuru thepaui rwnai hin ta hinkhe. And today is the time o video no upload khaimani rowani, hinkhe norok naibai di hin rwsinai ta. Hinkhe chwng aphuru omo manwi kwlai kwlai bui nai tongbai bo hinkhe ba chwngbo swrwngwi hin nailaimani kwlai kwlai ma o. Haphano joto naiya je mamani nao ta, haphano mamani se aro sofa set ma o, hinkhe tei alna rok ma o, khat rok ma o, hinkhe ba aswk no nana hin thanglaimani. Hinkhe panda o to tei bwma rohornai kho, haphano aphuru je paimani no norokno phunuk sinai ta. Hinkhe tei bad baki manwi to o panda swkang se painai, bono khe to aphuru ni aphuru nugwi nai. Hapha tini hinkhe ang norok o video no share khlai sinai ta norok bai. Hinkhe tini vlog o hinkhe ang swbo chaknai kho bai, bai bo phainai, bai hinkhe khwna rok phainai na, hinkhe pathor hinkhe tini phai tongo do. Bo tabuk phai se tongla hinkhe ang khe ta Maharani bo khosi, tete hinkhe nogo. Hinkhe so norok nailai di, ang je video paiya sak, choya sak, ai chorwi nai tonglai di, je paiya sak norok ang bai kwrwngwi nai tonglai di. Vlog o phunuknai pathor no bo, bo winter vacation, Christmas ni vacation khe no bo, bo phai wani nai tongo tabok. Hinkhe ang khe kisa samung ba samung paiwi thangnai ta, hinkhe paisok ya kho, samung rok tongo, swijaknai rok tongo, hin swima tongphaio ta. Hinkhe so ya, nailai di tabok. Ang date rok bo sajak, norok tabok chagwi de video rok hoi tongbai ni, aphuru chakmani si do, proof bai akon bai khe norok roi tongo. So, nailai gra no. Cheo. Chwng tabuk oro thanglaini saklai gra de. Dewali mela paijak phano manwi mela paiya kho. Hinkhe kisa manwi o khat rok de kisa mano hin nailaimani. Furniture naiwi gra no. Omo chwng tini Diwali chol cholwi tongo do. Haphano omo video chakmani norok bophuru nugwi nai. Sawi maya kho baini pandani bagwi manwi nalainai tangba. Aphuru mili rwi rwi aphuru nugwi laha hinkhe, mane aphuru mili rwi rwi sa se rwngliya. Abo jorok phunuk tongnai tabuk simi phunukmani hinkhe chwng tabuk Diwali o manwi namani. Hapho omono hinkhe to bophuru kwrwng rwi rwinai. Je norokno phuru o omo video bai se kwrwng rok phai hai sama nai ta. Hinkhe chwng nok nukhung kaisa thanglaiba nai tongo. Ama baba ang mama no khe ta auto bai khe thanglai sinai. Bike rok to chaklaiya tangba. Hinkhe chwng thanglai sinai ta. Bophuru norok nugwi nai samaya. Omtoi, omtoi da. Dada khe. Hinkhe aro thangwi phunugwi bainai do manwi. Naithok naithok, naithok naithok khe. Kwlai sani da marokno. Bui hai. Morok marokno bo rohorlai jajak maya ba, je twi. Nalai sini kwlai phuru ma khabra rwkha. Amani look phunuk bai amani look. Wngkha. My mom's elder daughter is going to get married soon. Soon se wngliya. Kaijaknai naha. Hinkhe ba. I do already got married in the year 2022, February 7th. Hinkhe tabuk hinkhe tei masa tongmano kaijakjabani. Set bo haino ya. Lai omo set manai jar nai di. Mwswk rok nai si do. Kaisa kaisa 10 rok sai tongo, saro 10 rok. Se, hem, hapa set ba tei kisa morok nai ta. Hala. Nale hai thung sofa. Thung sofa. Nare color omo naithok ama brown color. Hoi, omo hai hingo nai se. Pungwa jui dal sok paina. Ha, pungwa jui la. Je ha bai soyui. Nala bai nini bagwi omo kaisa nailai tong phio do. Bo se color se juta jak liya se. Awai, bo mo sangkha ma. Lai hema. Naidi mo tea table bo ma o set khe. Bo ise siya kho, bai ise siya kho, call khaima call receive khaya. Le, colour le aswk naithokjak thai ang to ha do ang. Haphano hai set ma mani ba naithok hai se. O, tei kaisa brown tongo, deep brown. Deep brown tongo omo bo. Le, omo bo set no ma o. Omo khe kosom kwthwi. Le, omo bai set ma o ta. Kwlai kwlai khe roi tongbai, omo hai rok hwnkhe 10.5 rok, 10 rok hwnkhe se sarok tong. Le, hindi. Khat hwnkhe omono nalaina ha. Double ta, double bed. Haphano simple box box kwrwi na. Le. Alna khe to, hwnle emano no, tei mungsa design ya box gwnang. Hwnle, ko, hwnle box gwnang alna no na. Omo simple, omo no ya do, hwnle emano se. Ha, leng lai sao ha. 4 ghonta kalai le ha, 4 ghonta. Is lai khna tei si. Tabo hwnkhe finally paile ha, nogo thang lai sinai. Hwnle emo sofa ni khungma mani. Naidi kenta rok kajak ang bwskango ang khe chwrai gwnang ba. Mamunu bachai sipai ho thu ang hwnma le. Hwnle. Tabo hwnkhe thang lai nai ha. Kolon tei, kolon tei. Oro hwnkhe omo songkhri sangkhrai sing tong, tabok o salo ba sijak liya naidi Diwali. Diwali mela choli tongo do. Paile ha tini hwnkhe pai ha. Mane miya phuru horo paile ha. Tini hwnkhe sal jora manwi phalmani ta. Bosa ruk sanai le ha tabok hwnkhe. Halai oro hwnkhe paikha. Sok phailaijak kha pa lengla ha lengla ha. Hai tak sok phailaijak ma ulung ka leng hani ade. Alai naidi football bo choli tongo tangba nirok omono video no waisa bai panda bo kwrwngwi nuknai panda bolte bophoro panda ni swkang de samaya tini 22 tarik October do October 22 ni si nirok omono bophoro nugwi nai samaya kho. Oro bisingni pathor tukra mukri hinkhe babani pocket o pathor chamri sa pathor. Ha? Tongkho omo bisingo no nai de. Pathor hote mani chamri sa hote mani de boss. Kobong bwsano langa swkle naithokjak thaliya no. Tiki nai de ba. Tiki nai ye, alna kwlai nai, alna heleng kung mani ya de baba. So, video to norok no phunuk paila ha Diwali ni. Hingke chwng furniture nana mani rok, akon rok. Hingke bon bai tei masa salia je phunuk mani bo nung ha do, hingke tei bad baki furniture rok bo rohorjaknai tong khono. Ang bo ani panda phuru 8 khan de tangsi talango ang mane 8 khan potta manwi talango. Tak bo bai no bo aswk no rohornai chini chukmani se aswk hingke ba. Haphano chini Jamatia bo hingke do ang kaisa kok sa muchungo. Mane buini jat rogo nukmani hingke ta specially Debbarma rogo nukmani hingke borok hingke panda wngha hingke jaswk kwrwi bwsa phano wng tongthung mane o hachwk kwtal kwrwi poribar ni phano wngthung ta borok jaiti gusti tak boni botoijwk phu boni yong phu boni kaka phu hin borok khe chubaui panda o gose laimani ta ang fridge rohornai hingke tei khoroksa ang TV rohornai ang sofa rohornai bo hai khe borok khe rohor laio hai khe chuba laio ta hingke chini Jamatia rok hingke twma bo ang sabai se mwnwi se muchungo chini Jamatia rok hingke twma o gose lai te ba. Ang so ronai, ang berma ronai, ang moso ronai, himbo omo hai rogo se borok hwnkhe gose lai, chwng Jamatia rok hwnkhe gose o ta, haini bagwi chwng khe manwi rok twlang hwnkhe chwng nokni rang ama baba no paiwi ma rok hojak jago ta bo hai. Hwnkhe chwng khe bo hai rogo chwng Jamatia rok khe bo hai chuba lai tei siya, tei baksa Jamatia rok kwbangma tongo je, chikon tei kisa piece khai di. Tei ang norokno kaisa tei kaisa phunukjaknai tongo. Phunuknai o background je khorang tongya de, bono phunuknai kho. Apani kok bai background. Hwnkhe chwng khe bo hai khe rohor laiya ta nokni ani phuru bo ama torok no nabwi paiwi mai rohor haphano o mo kentha rok buino chwng age rojak tong ha khe tuso rok bo hai khe rok phai bo hai le wng ta hwnkhe bo hai pha manwi o hwnkhe ang no fridge ronai manwi kotor no gose laiya ta chwng hwnkhe jin Jamatia rogo besi nukmani samaya norok ni yang bo de hai de norok comment khaiwi salai di. Hwnkhe tei bad baki hwnkhe to ulo nugwi sinai pandani bo, hwnkhe tabuk je paimano chwng thepaui romani tangba. Hwnkhe so tabok hwnkhe ang tini somoi manliya do tei video chakgani je o intro rok phuru chakmani, o ang mohorani tongphuru chakmani. Hwnkhe boni pore hwnkhe tak je video part nukmani hwnkhe tabok ang norok bai kok saphaimai ang horo sokphai sio hwnkhe ba. Hwnkhe tabok hwnkhe chwng horni mui songna nai tongo. Already ama song kwlangjak si do. Tini chini tok desi tamo ta. Pathor bo phainai hwnkhe ba, hwnkhe tei khwna bai bo phainai hwnkhe ba bono no narwknai ha ta, mane tok masa kotorma se hwnkhe ba. Hwnkhe bono tabok hwnkhe ang wok baha bo twi phai, wok baha moso deng khainai hi pathor thokjak tha o hi bono bata twi phaimani. Mane chwng joto chawani ta haphano mwng hwnkhe bono rosinai ta chakra kokno ba. Chini ganti hayama abo tukru kru khe aswk wok ha piece khai tong sala. Bo ha moso deng khainai omono kisa mui hwnkhe. Joljak bo kisa hwnkhe joljak bo paini se akol kaham khe tong tongma rok. Chwng miya phuru hai Kerol ni dwklaimani se, lai tei se to phaio se awaro chai paimani. Karai bad baki tong tei sari amtwrwk mai chai thang paila somoi malai liya borok bo. Tini Kerol sa tongnai kho. Chwng mai chawi se Kerol majak lai sinai. Miya phuru Kerol paiwi sok phailaimani chwng. 11:30 nok sok phaiwi, aphuru pore se mai sung cha phailai hwnkhe ba 1:30 se bajalai hwn thuwani. Hwnkhe ba so mai mi sungra ulo hai malai lai phisna. Chagra no mai, pah, mai khuimani hai bora se nai tong lang kha se phaio chama sing khe ba. Bupha bwsa tong lai gra last thing tini khe. To mang lang kha ba twi nung na, ang rok phaini koma. Bupha gwnang ba lai tong hin ang tong lang kha nai de. Bono sas pathor bo haksa denga nang tong nai se ho kharso. Nai de, a bai boni khe a bai. Pathor ni mai khlai. Mai khuila ang sa sona hai bulo, mai sing manliya. Mai khuigo. Tma? Kaka koto songni oro Kerol tini hinkhe tabok khe paiwi borokni oro paigra laha ta, hinkhe tabok purum chano chalai nai tongo borokni pore hinkhe kaka bwsa songni oro, kaka bwsa songno hinkhe oro jaga ni gana bo just near. Oh, ano oro de. Hole. Sikong khe kisa manai hanam ble hinkhe toroi nagra ko tongra khodi. Hali mama no khasijakma khe mai chai tong nai le. Pathor bai mai budul budul badul khai rwjagwi. Mama no? Oro bera di mai. Oro berawi cha de. Bera ya. Tani bera ya ba? Ha? Hey. We are eating thaiplo mukhoi, thaiplo moso, thaiplo losi. Mai chalai tong. Thaiplo, maiplo, mairok chabaiwi, tabok hwnkhe chwng decoration, girjani Christmas decoration ni bagwi thanglainai. Lai togo. Tangwi, do pathor thangnai, pathor thang hwnkhe ang thangjak. Phaidi, hidi, wngkha moja rok karo liya. Tari ang moja rok nagra. Phaglang mas naisidi. Hai, nwng moja kaya de. Miya phuru emon, ai miya phuru bolte tini emon je somoi kwrwi hai. Wngkha ba chakmaliya. Tei bo thaiplo chak phuru tini se norokno chakma sio. Chakma sio bole phunukma sio. Tabok hwnkhe chwng decoration ni bagwi thanglai, decoration bolte ang khe uro ba thangnai kho. Borok thanglaigra nai ta. Hwnkhe ta wngkhai chwng. Mama no, borok thangnai girja o thangnai? Girja o thaya. Girja o thangnai bole decoration sadi. Decoration thangnai. Oh, omo tei thangya. Haglama twisa tukujak kho. Mane aro sita kwtal rok no he. Wngkha tukuk bai, ai tukuk bai yan phai tukuk phai sinai ta. Na mama nyo. Oro chinta kasna? Ha? Tini 21 tarik hinkhe ba chwngbo hor 12ta o khe lamjak sokgani bagwi baji pailaijak, ama paitwi phaibo. Bo 12ta bachamani de bachamani samaya. Aur ye hai mera pathor ji, mera husband. Oh, kwbwi. Omo ang khe wansuk temani pathor phaimani ba waisa bai winter vacation khe phaikhana he aswk khatungwi tongma se. Khwna khe se ma thangnai, khwna 22 tarik. Khwna khe thang ma painai he 22 tarik bolte ang tini upload khai hwnkhe ba tini wngnai ta, tini wng tongma ta norok 22 tarik de nuk tong samaya amno. Wngkha. Hakhe direct 30 tarigo ma phainai, 29 no porikha painai class 12 rokni, hinkhe ba aphuru se ma phainai hinkhe this time, this year Christmas bo bai thansa ma palailiya ani bwkha tongthokya wng tongo. Loi tei masa naidi Vaseline phul. Tabuk bono se khe wa kanai, hinkhe ba ang yang kok ma saya wngnai hinje hai ma tongra se tabuk wngkha kanai mung. Sela hamane waisa bai bujakma swk doro khe, o bukur kakma swk doro khe wa wa khe lengwi se kanai hinkhe ba hai ma tongra. Tachadi ko iba. Oro rok phidi bono aswk kwbang khe phulya. Mano bwkha tongthokya ta, direct New Year o le haphano thansa. Abo hai hi khaima si. Nahadi. Nukjak chayo phul tongo. Pero nai, baji pero nai, tini khe happy drink, he chwng lamjak sonai. Bo bachalai manai de, bachalai maya samaya. Bap rok sosa khe sosa thang, aphuru khe bachanai ta. Nama? Mama no le tak thwi pai khe horo nukya khana hinkhe ba. Bono tabok kaisa bon chuchu peroi phunuk sinai phu. Mwktwi phaijak sai tong tabok saro 9ta bon thuani somoi wng sai tong. Mama noni mokol de twmani kotor kotor khe nukjak sanai de, boni mokol no bui kotorma kotorma mokol naithok rw hinwi sabai mani. Boni mokol kothok kwbang, hinkhe mokol kothok kwbang khe mokol tei kiting kiting hai khe nukjagwi bo. Mokol bo nai nai le boni. Mani mokol phunuk kaham tong rakho de. Yak norok de. Mokol nai de kuphun. Takai kho de. Takai kho de. Mokol kaham khe phiyok de. Kaham khe phiyok de. Hakhe ya. Boni mokol kuphun ni sai nai de kosom mang tongo. Haini bai mokol kotor khe nukjago. Sok sidi, sok sidi, kaisa chwng ang nono sok phunuk sina. 10 khan kao ta, bisingo hwnkhe kainwi swk rok soroina ka horo ba. Hwnkhe ang bo basa hwnwi basa maya samaya. Waisa kenta hakhe selai pai ble. Isa kha ya khona. Ta roho phisi di. Pharang chaya ni se hai wngno baba. Thur, hai, ang khwbwi bai lang haino. Swswng liya khe baba yakai se ma thang phiko khini wa kharjak ta pathorno sok di. Tongo de, tamo khadi baji soknai ha tabok. Soknai ha tabok. O pathor khe da bo sokma tei wng thang tong. Toma bo ha biyang thang bo baji kaisa sokani le. Nunu holi able nona. Asa khasal ya. O aro sogwi nai ne kona bo. Pri kwmai thang pai ho pathor. Hei, tamo le mang hai khe le kwmai thang pai lang bo. Mang rong khe kisa kotor saklong khe se. Muitul, muitul buphang saklong kaisa o ses kwma ma phung khla. Phaisdi kana ani video log go ulai pro. Kanu kiri jang. Nwng sa se phaisra liya nam le. Bosa phaisra liya na pathor sano. Ba. Bo per o agini de per la. Ha? Eh, ni ba per mano dekha. Ehe. Bono khai ne fikra de ur jaga ulai ur ur ur. Eh, ni o mani tong jaga ni.